Partidu UDT firme no prontu kontribui nafatin ba dezenvolvimentu Timor-Leste nian. Partidu União Democrática Timorense, UDT, realiza konferénsia imprensa liga ho komemorasaun no ezisténsia Partidu UDT ba dala 50, ne'ebé realiza iha sede Partidu UDT Palapasu Dili, sábadu loron 11 fulan Maiu ne'e. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi Prezidente UDT Francisco David Xavier. Partidu União Democrática Timorense, 11 de maio de 1974, 11 de maio de 2024. Lori Diresaun Nasionál União Democrática Timorense hakarak hato'o parabéns ba irmãos udetista tomak iha territóriu tomak husi Loromonu to'o Lorosa'e, Tasi Feto, Tasi Mane. No mós hato'o parabéns ba irmãos udetista sira ne'ebé ke diáspora, espesialmente Austrália no Portugal, ba 50 anos de existência do partido. Nu'udar prezidente do UDT, nu'udar mós sobrevivente masakre Santa Cruz 91, dala ida tan hakarak reafirma, UDT mós nu'udar partidu polítiku ne'ebé kontribui maka'as ba ukun rasik an. Tantu iha frente armada, frente klandestina, no frente diplomátika ba ukun rasik an ida-ne'e. UDT la sura ba Estadu RDTL, maibé UDT husu ba Estadu RDTL atu iha rekoñesimentu, valorizasaun mártires udetista sira ne'ebé ke ohin loron nia isin hamutuk ho sira-nia Malere, Mantane, Beheda, no fatin sira seluk tan. Ida-ne'e mak UDT husu iha ezisténsia do partidu 50 anos ida-ne'e. Ho komemorasaun aniversáriu tinan 50 anos, UDT apela ba jerasaun foun kontinuadór sira atu prepara an hodi konkista no simu estafeta lideransa hodi lideransa tuan sira, hodi bele garante bem-estar povu no doben Timor-Leste ida-ne'e. Nu'udar prezidente do Partidu União Democrática Timorense, husu ba povu Timor laran tomak, em geral, no mós partidus polítikus hotu-hotu, atu halo reflesaun oinsá atu bele forma identidade koletiva ho vizaun atu lejitimiza podér Estadu ba interese nasionál. La'ós interese grupu, muito menos interese ba indivíduu ida nian. Ho 50 anos de existência União Democrática Timorense ba povu Timor laran tomak, liuliu ba jerasaun foun kontinuadór, atu sira lolo liman ba malu ho neon ida de'it, hodi halo reflesaun katak ita atu hodi loos Timor ne'e ba ne'ebé. Obrigadu. Aleinde ne'e, UDT mós firme nafatin hodi kontribui ba nasaun Timor-Leste. Maske la hetan ona asentu iha Parlamentu Nasionál, maibé UDT nafatin hetan oportunidade balun husi governu hodi reprezenta Estadu Timor-Leste iha rai-liur. UDT nia kontribuisaun ba dezenvolvimentu. Oras ne'e UDT la iha asentu iha Parlamentu Nasionál. Signifika UDT la hamutuk ho governu. Maibé UDT oras ne'e hetan oportunidade balu reprezenta Estadu Timor-Leste iha diáspora nu'udar embaixadór. Oras ne'e daudaun UDT iha embaixadór ida iha Brazil, lakleur tan sei iha tan embaixadór balu tan, ida-ne'e mak kontribuisaun UDT nian. I nune'e mós ba juventude UDT, agora kontinua dezenvolve sira-nia an. Wainhira iha tempu oin mai ami hetan oportunidade, ami mós hakarak kontribui ba Estadu ida-ne'e, hodi hola parte iha governu, hodi hola parte iha estrutura Estadu, nune'e ami bele realiza UDT nia mehi, UDT nia planu, oinsá atu kontribui ba Timor ukun-an ida-ne'e, hodi hetan Estadu ida, hodi reforsa Estadu soberania ida. UDT nia komemorasaun jubileu tinan 50 konvida povu Timor-Leste hotu, liuliu juventude tomak, hamutuk hodi hasoru situasaun ohin loron, hodi dezenvolve Timor-Leste ida ne'ebé prósperu, demokrátiku no soberanu. UDT husu povu Timor-Leste labele konsidera prosesu ukun-an iha ema balun, grupu balun ka partidu balun mak terus no sakrifika an lakon vida, maibé ita hotu, povu Timor-Leste hotu, terus no sakrifika an no lakon vida, ohin loron ita sai nu'udar país soberanu no demokrátiku. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média